Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, es kuj zoo siab ntau nyob li hnub caij nyoog ntawm no los kuv kuj npaj tau ib txoj me dab neeg dab rhiab rhiab thiab ntshai ntshai tas zog li. Nyob rau lub sij hawm no ntawm kuv tus kheej, yog lub sij hawm thaum 3 moos yav uas twb yuav kaj ntug ntawd lawm thiab. Es yog li kuj rhiab rhiab ntshai ntshai kawg li. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm los tom ntej no, kuj thov coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, thov nej los mus koom nrog kuv sib caum ua luag nrog kuv thiab. Thiab nyob li zaj dab neeg ntawm no, ces kuj yog cov laus txheej thaum lawm xwb uas lawv tau ntsib tej yam xwm txheej txawv txawv li no los, uas yog kuv yawg lawv phaj ntawm lawv thiab. Kuj yog hnov hnov cov laus muab piav piav rau peb xwb kom peb tsaug zog thiab xwb. Es yog li no, ces kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab, ho muab suav hais tias yog ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws xwb no na. Nyob rau txheej thaum ntawd, kuv yawg muaj thaj tsam li ntawd 40 tawm xyoo ntawd, kuv yawg los kuj muaj ib tug kwv tij uas yog kwv tij sib zeem xwb, hnub nyoog los kuj thaj tsam ib yam li kuv yawg thiab xwb. Ces nyob rau ib hnub, lawv kuj tau sib yaum yuav tuaj mus plob hav zoov, tua nas tua noog nyob rau ntawm ib lub roob zoov dub. Ces hnub ntawd lawv muaj thaj tsam li ntawd plaub leeg ntawd, lawv txawm npaj ib leeg ev ib qho txhuv yuav tuaj mus plob hav zoov, tua nas tua noog, ntshe yuav pw thaj tsam li ntawd plaub tsib hmo ntawd mas thiaj li yuav tau los. Lawv txawm npaj ev ib leeg ib qho txhuv, lawv txawm tuaj tuaj ib hnub, lawv txawm tuaj txog ntua rau ntawm lub roob zoo ntsuab ntawm no. Nyob rau lub roob ntawm no, cov ntoo laus hav zoov txwb hav zoov laus ntsuab xiab xiab xwb, ntoo ces los phawv thiab luaj tsu xwb. Lawv txawm tuaj txog ntua, thaum uas lawv tuaj txog ntua rau ntawm qhov chaw ntawm no, ces lub hnub twb qaij nroos rau puag tim ntav ntuj lawm thiab. Pib tsaus tsis tsaws lawm nyob rau hauv hav zoov laus li no. Lawv tuaj txog ntua, lawv txawm los tso lawv cov nra zuav zaws. Thaum no tsaus ntuj zuag lawm nyob rau hauv hav zoov, kuv yawg lawv txawm los txiav nplooj tsawb thiab txiav tej kav tauj ntawd los mus ua tau ib lub tsev pheeb suab ua dog ua dig thiab. Ces kuv yawg lawv txawm rov tau taws, lawv txawm so rau ntawd. Lawv txawm sib sib tham hais tias ib pliag ntawm no lawv yuav sib faib kev, nyias mus nyias, txhawm rau qhov thiaj li tau tua tsiaj. Vim hais tias mus coob coob ua ke ces muaj ntsis phoom tsiaj, ces ntshe yuav tsis tau tua thiab. Ces nyob rau thaum ntawd pib tsaus ntuj zuag lawm, lawv txawm ua tsuag tsuag hmo noj tag nrho. Thaum no ces lawv thiaj txawm nyias mus plob nyias, sib faib kev nyias mus nyias tas lawm thiab. Ces kuv yawg nws txawm mus mus tua tau ib tug npua teb uas loj tsis tsawv thiab, muaj thaj tsam li ntawm 3 tau ntawd thiab. Kuv yawg lawv mus laij li ib chim ntev loo, kab hais tias thaj tsam li ntawm 8, 9, 10 moos ntawd lawm thiab, twb lig tsis tsawv lawm. Ces kuv yawg txawm ev tus npua teb ntawd los mus txog rau ntawm chaw. Thaum no lawv ib pab uas mus ua ke ntawd ces lawv twb tsis tau los thiab. Kuv yawg txawm los muab tus npua ntawd dob tsuag tsuag thiab hlawv tsuag tsuag. Thaum no li ib pliag ntev loo, kuv yawg nws cov kwv tij thiaj li mam los txog, ib leeg los kuj tua laib ib tug nas thiab xwb. Ho nyob li ntawd kuv yawg txawm tua tau ib tug npua teb thiab. ua rau lawv mas qhuas kuv yawg kawg nkaus li. Lawv tus twg los tus kuj hais tias, koj muaj peev xwm kawg li, tua phom ncaj kawg nkaus li yog tua tau tus npua teb loj kawg li thiab. Lawv txawm los sib pab nrog kuv yawg tseev tus npua teb ntawd. Nyob li tag kis sawv ntxov, ces lawv txawm tsiv chaw ntawd los mus rau puag nram sab qab roob nram no lawm. Nyob li ntawd sab qab roob nram no kuj ua kiag ib lub me nyuam uas hav hauv hav ua dav tsis tsawg thiab lub hauv hav ntawm no los kuj tsis me me thiab, ntxiv li yuav muaj kauv mom lwj yuav los mus haus dej nyob rau ntawm lub hauv hav ntawm no. Nyob li ntawd lub hauv hav ntawm no ces kuj txawm muaj kiag ib tug niam dej ntws los mus rau puag nram qab roob nrad lawm thiab. Hauv no lub hnub ntseg ntsoov rau puag saum ntaj ntuj lawm, kuv yawg lawv txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm lub hauv hav ntawm no. Lawv txawm los zaum thiab txiav tej nplooj tsawb los mus npaj ua tsev no. Ua cas lawv los zaum pawg lug tam sim ntawd, ua cas txawm muaj ib tug kab koob ntsuas. Kab koob ntsuas nws txawm los nyob kiag rau ntawm nruab nrab ntawm kuv yawg lawv. Nws txawm tsa nws ob sab tes los mus xam rau ib tug dhau ib tug. Ces kuv yawg lawv ntsia ntsia tus kab koob ntsuas ntawd tas, ces muaj li ib tug uas yog kuv yawg lawv ib tug kwv tij. Tus ntawd los nws tseem phom muaj tsawv thiab. Nws thiaj li hais tias, Ub, yog zoo li no ntshe peb tsis pw ntawm no cov yawg, tsis zoo pw pob. Pw tsam ib tsam ho muaj dab tsi los mus ua ib yam li niag kab koob ntsuas ua rau peb no. Nws txawm hais li no, ces ua cas tam sim ntawd twb tsaus ntuj zuag lawm thiab lub sij hawm no, ces ua cas txawm hnov khaub dav nkig nkuaj nkig nkuaj pem hauv roob pem los mus thiab. Thaum no kuv yawg lawv thiaj li xav hais tias ntshe yog npua teb lawm pob. Ua cas tam sim ntawd txawm ua kiag ib lub suab zoo yam li cov laug tshis uas tab tom yuav tshov npaum ntawd ntag, txawm ua hais tias, Me, me, txawm ua tib lub suab txias siab no no. Thaum no kuv yawg lawv thiaj li xav zoj hais tias yog dab tsi ne, nyob li hav zoov laus zoo li no, nyaj yuav tsis muaj me ev pob. Thaum no ua cas tam sim ntawd xwb txawm hloov kiag lub suab npua teb quaj nrom ib eb ib eb tam sim lawm ntag. Kuv yawg lawv thiaj li xav xav zoj hais tias tej zaum yog npua teb xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb cia li nrov toog pem hauv roob pem los mus, muaj ceem tsis muaj ceem li lauj. Ua rau kuv yawg lawv ces sawv tsees tam sim nyias ntho nyias phom zuam zaws. Thaum no ua cas tam sim ntawd cua ces nplawm nrov vig vwg xwb lauj. Ceg saub ceg kaub ceg ntoo ces dam nrov nkij nkuaj, zoo li tej xyoob tej ntoo ntawd ces tawg phij phaj zuam zaws xwb. Tam sim ntawd ua cas nrov tib toob tib toob tib toob tib toob pem hauv roob pem los mus, zoo yam li lub roob pem ces dawj hlo puag nruab thiab los mus lawm xwb. Kuv yawg lawv thiaj li txawm tawg ploj tam sim ntawd lawv khiav vij voog sib tw huam kev khiav los mus rau puag nram qhov chaw uas lawv xub tuaj mus so uas pom tus kab kooj ntsuav ntawd ntag. Thaum no ua rau kuv yawg lawv ntshai kawg nkaus li. Ua cas tam sim ntawd xwb kuv yawg lawv khiav los mus txog ntua rau nram chaw, cua nplawm nrov vig vwg xwb, zoo li cua daj cua dub ces nplawm ua rau ceg khaub ceg ntoo ces poob nrov nkhij nkhuaj nthij nthaj nthij nthaj rau ub rau no xwb. Ua cas lub ntuj cia li tsaus ntais ib tog zus tuaj, hnov kiag tej lub suab quaj nrov xiv tam sim npaum nkaus li mos npua qhuav quaj xwb. Thaum no kuv yawg lawv ces tig nraub qaum sib npuab pes daws, ho nyias tig xam nyias pes lees rau nyias sab rau ub rau no lawm xwb. tau pom ntawd ntshis rau ub rau no. Thaum no kuv yawg nws thiaj li ntsia kiag mus rau puag tom ib sab ntoo, ua cas pom tib nkawg qhov muag liab ploog nyob rau tod xwb, ntsia ntsoov tuaj mus rau kuv yawg lawm. Tam sim ntawd kuv yawg thiaj li nta loo kuv yawg rab phom, tsom ncaj ncaj tuaj mus rau nkawg qhov muag liab ploog ntawd, nyem ib teg nrov poob suab nkig nkuav tam sim, ua cas hnov tib lub suab quaj nrov ev tam sim, zoo yam li mos npua qhuav quaj ntag. Tam sim ntawd uas thaum kuv yawg nws tua raug rau nkawg qhov muag liab ploog ntawd xwb, lub suab ntse zog, ces thaum no cov huab cua thiaj li tu zog lawm. Kuv yawg lawv mas ntshai kawg nkaus li. Hmo ntawd lawv sib ntsauv ib hmo kaj ntug plaws, lawv yeej tsis tau pw li. Ces tag kis pom kev txoog xwb, kuv yawg lawv twb sau nra dig dawg rov qab los mus rau tom zos lawm. Es yog li no, kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, nyob li zaj dab neeg ntawm no los kuj luv luv thiab xwb, nej los kuj txhob xav li cas thiab. Nyob li zaj no ces kuv muab tham los mus tso tseg li no. Es yog li thov caw nej sawv daws soj qab taug lw mloog zaj yuav los tom ntej no ntxiv seb ho muaj kev lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Es ua tsaug ntau.